Lune et soleil. Deux sœurs, lune et soleil, sont les reines du ciel. Mais parfois, elles se jalousent. Lune demande alors à soleil. Qui de nous deux compte le plus? Laquelle de nous deux les gens préfèrent-ils? Un jour, elles décidèrent d'échanger leur rôle. Lune serait soleil et soleil serait lune. Cette nuit-là, au lieu d'aller se coucher comme d'habitude, soleil veilla tard et fit le travail de lune. Au milieu de la nuit, soleil brillait encore. Tout le monde avait eu une journée fatigante et voulait se reposer. Mais personne ne pouvait fermer l'œil à cause de la lumière vive. Épuisés et accablés de chaleur, filles et garçons implorèrent le ciel avec des porte-voix. « Lune, chère lune, où es-tu? Reviens! Dis à soleil d'aller se coucher !» Mais soleil n'arrêtait pas de briller. Plantes et fleurs fanèrent à cause de la chaleur. Au grand désespoir de soleil, le vert éclatant qu'elle aimait tant vira au marron fade. Soleil finit par dire à lune, « J'abandonne, je t'en prie, reprends le contrôle du ciel. » Lune réapparut et sema comme par magie les étoiles dans le ciel. La lumière argentée de lune plongea tout le monde dans un doux et profond sommeil. Le lendemain matin, lune n'avait pas quitté le ciel qui resta noir. Soleil n'était pas là pour réchauffer la terre envahie par une obscurité lugubre. Les hommes eurent froid, les animaux hibernèrent, tout s'assombrit. Les arbres perdaient leurs feuilles comme à l'arrivée de l'hiver. Filles et garçons grimpèrent en haut d'une échelle pour s'écrier cette fois « Soleil, cher soleil, où es-tu? S'il te plaît, reviens !» Lune et soleil ne savaient plus quoi penser. « Laquelle de nous deux est indispensable ? » « Et toi qui écoutes l'histoire, tu arrives à me dire qui tu préfères ? Lune ou soleil ?» Vous êtes toutes les deux importantes, s'exclamèrent les enfants. Arrêtez d'être jalouses et reprenez chacune votre place, s'il vous plaît. Depuis, soleil brille à nouveau le jour. Les enfants s'ébattent gaiement dans les prés baignés par la chaude lumière de soleil. La nuit, tout en haut dans le ciel, lune enveloppe la terre de sa magie argentée. Les sœurs, lune et soleil, ne cesseront maintenant jamais de s'aimer. Cette histoire t'aide à comprendre que chacun d'entre nous est un